Karbi Anglong along regional party ke chanajok methang atumsi mo election ahut ke rem a anwan chodeng krai ji Angring. Leadership ke chokche ajok rada tumaphan thepayamang kipakluason mante. Karbi Anglong arwada tumke non puta ke longri lapen hempreka parman ke arjap tipsi dolang. Sita leadership ke jahatum jongjung apok chilanarong titiajok towar ebeng pajudam kok titisi ke ong. Rada kangchur ke hemprek helopu leader satum chini pame. Lasi hemprek amenpen rada pan chong thui chobai alingta chokpu. La swa joksi non council arta ningkan troxy ke prapli lengdeta phi pusitame hemprek ke pusi pang samrilo. Karbiatum kachesong ke sokpun ame Asong alom sota mep alom sota kar lason thotsi leadership kachikrong atumta anghoi arpu ajoine song kachithak song kachipri puta nangklanglo sonsi non puthot pai ni phai keparni puthot regional mate ratcharia song kimi mahang patheklipo Karbiang longalong opposition regional parties pli plengtanglo Lake APHLC, ASDC, HSDF, IPP, Lapen, Nipai Kep Arni, Mahang Patekpo, Pu Congresta Dolang, Tangte, Karbi Anglong, Arat, Kumat, Ratari Asong Alongsi, Supportunji, ASDC, APHLC, HSDF, IPP, Mate Akimi Asong Apanlo, Mate Congress Apanlo. Pinpur में leadership का चिठिया joine APHLC pensi akimi regional parties amahang pathek aretlo. Rajanti mungaphan ke sorpen HSDF Asong amahang pathek detlo. Sonsi non angtong ingtia phan lipai APHLC pen sorli lo non kewangji nipai kep arni song akimi mahang pathek lipo. Nona bangke regional aphan ning ke dok arwadatum chongwai kroilo. Nangli kumat alongsi dodunchima. APHLC pen akimi ratchari asong mahang kapetek avur kangdang chotkali penang an a leaders atum ar puwa joine kesor kekat dothulang lake kongrong pi cleaning son rong hang robi sing rong hang Stefan phang chua tum pen chenglok penang anatum dolang langdam pulote APHLC pen kekat Kesor alidar satum si song kesengpu social media atotayalong haithor anpin. Hala ahokpet BJP Congress kikroi tip aban alidars atumke doklip ason si theklong. Kedamtang ningkani si hinia prang non kikibom CEM advisor Khor Singh Teron Nangji etlo. Leadership atum kechokchi ajok Karbianglong hempreke Owe Tom Kep Chesong Deta Pita Hemprek Long Le Pusi Alangli Jong Tiplo. Song ke onga joine ke manga son kaprek ke klema son kaprek amat Karbi akhaya phan ke akisungsi aprang nang inghong koklo. Regional parties ke ongaredle Hemprek ke longji kali. Regional parties ke ongaredle longriarlo kaching thur oji kali. Regional parties ke ongaredle election ke haiji kali. Regional party ke onke election hayun e ke haiji ke national party ate a party tinsi methang ideology breakdown lasi mokilega hut ke national party mate ruling party aphan anghoi khodai kokpen akaprek thangta theklong ledeji hala isi asarlam theason thero him kilin pu ason si chimandeji Angring Non Ankang Angring opposition party pulote lake APHLC Congress HSDF ASDC Lapen nonakimi keklangji asong pangrumpet pen pho opposition parties plengtanglo opposition parties ke ongaret ke ruling party saphan kangdat piason mandet athe ruling party satum kilika hut vote ke pathu akejoy longlokpo Ajat non muapora hut Arat kachito theklongpo Komat Aratari asongalongsi amuluk aphai ongji lake aporsi chinidunpo News Text Report Karbi Anglong News Channel